mayam ngasiju yamna fajaraba wari ama puduna laksari mayam puna video asi loyo phau yengminasi masigi wari asi tabiraga atom atomgi punsigi mamal adu sungsoi soidana khangani nongma nupa amana aikhoibu sembiriba mapugi manakta laktuna aigi punsigi mamal asi kayano haiduna hanglami mapu mahangna nungpak ama piraktuna hairei masigi nungpak asigi mamal kayano haibadu thiduu adubu yonthokpadi yaroi hairaklammi nupa aduna nungpak adu lauraduna komla yonba nupa amada hanglammi masigi nungpak asi adomna mamal kaya mukti pininge komla yoliba nupa aduna hairei nang aingondagi komla 33 lauro aduga nungpak asi aingonda piramo nupa aduna komla yoliba nupa aduda masi yonthokpa yaroi haina mapu mahangna hairei maram aduna saubiganu hairamlaga thorai amadi khara chalaba tungda mana masing yonba ama thengnarami mahangna mana masing yoliba nupa aduda hanglei masigi nupa asi maman kyamu piningbage mana masing yoliba nupa aduna nungpak aduda yenglaga hairei ibungo nangna aingondagi alu bora ama lauro aduga nungpa asi aingonda piramo nupa aduna amuksu masi yonthokpa yade hairamlaga thorai mamangda khara chatkhallaga mahangna sana yonpham amada changsilaktuna hanglei masigi nungpa asigi mamal kayamuk pininge sana yoliba nupa aduna den season aduna yenglaba matungda hairei masigi nungpa asi ai lupa lakh 50 pirage nupa aduna mako adu nontrak tawrei maduda sana yoliba nupa aduna sumi nang aingondagi lupa crore ani lauro aduga nungpa si piramo nupa aduna masi yonthokpa yade maram aduna aingonda warobiganu hairamlaga thorei amuk khara chatlaga atangba nung yonpham ama thengnarami mahangna hanglei masigi nungpa asigi mamal kayamuk piningbage nung yoliba nupa aduna nungpak aduda yenglammi aduga angangba phi amana nungpak adubu kupsinki aduga hairei nangna asuk yamna maman tangba nungpak asi kadaidagi purakpano aina asuk kuina atangba nung yolakpasi sigumba yamna phajaba yamna tangba nung asi amuk phawba yolaktri nungpak yonba lakliba nupa adu tuminna ngahak lerammi amasung chamamnarammi nupa adu yamna khonglei thuna leithoraktuna prap laktuna mapu mahaki mafamda thokriba thodok adu amata chithana tamlammi aduga hairei haujikti aigi punsigi mamal kayano haibiro haiduna mapu mahaki mafamda nulukchei mapuna hairei nangna hangliba wahang adugi paukhum nangna komla yonpham mana masing yonpham sana amadi atangba nung yonpham adudagi phangre nangsi yamna tangba nung adu oiba yai mamal asuki matik tangba walsida phangdaba ama oirabasu yai toigumsung nangi mamal adu nangsi kayamuk thawangba mino misingna nangonda kari thajaba thamli nangsi kanagi masano karamba sagaigi mino noi baba ima kari thabak tauri nang karamba marupka tinnai mayamge apamba karino nangbu khudong thirakpa matamda nangge natungda mi kayamuk support laibage haiba adugi makha pongani adubu nang kiganu nangge asengba punsigi mamal adu nainaba kanano ama sungsoi soidana thorakani mapu mahaki mitadi nangsi yamna tangba posak ama oiribani nasana nasabu ikai khumnajau nang ama kaktani kanagumba amatana nangsi atopa mahot ama sindokpa yaba natte